أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I zahvala taj o barjaripe pripadini jedino samo Allahese subhanehu ve teala. Selami taj salavati dži ko amaro najmanglo pejgamberi, o pečati pejgamberengoro, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dži koro olesere časno o porodica, hem dži koro olesere ashabija, dži koro okola so sledinđe le, so sledinena le, hem so ka sledinen le dži ko jevmul kijame. Mangle taj sajdime phralalen, phenjalen, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mangava avdive te spodelinav tumencar jekh saznanje, nešto so ka ovel ko korist sarinenđe, inšallah. Kerela pe lafi baši i sadaka. Najanglal ka dikha ano Kur'ani ajetenca o Allah subhanehu ve teala, znači, so vaćeri amenđe baši e sadaka, pa posle, inšallah, ka prezentirina nesave primerija da so desinđe pe, hem kola so šaj amenđe te ovel tano sar primeri, kote so šaj te la amen pouka kotar odova. Te dikha kaj i sadaka, sar hem o istigfar. Te ćerel pe istigfari, oprost te rodel pe kotar Allah subhanehu ve teala, šaj te koristini amenđe, ko akija da, ki dunjaja da, na samo za ko ahireti, hem ki dunjaja šaj te ovel amen korist. Šaj te ovel amenđe korist, hem sar ilači, sar leko da. Pa inšallah, ka la pouka. Najanglal ka dikha, znači, ki sura Bekare, o Allah subhanehu ve teala so vaćeri amenđe baši te delini pe i sadaka, te delini pe kotar okova so o Allah subhanehu ve teala dela amenđe. Sura Bekare, 267-to ajeti, vaćeri: Bismillahirrahmanirrahim. O tumen so verujnena, delinen. Delinen kotar okola šukar buća so tumen stekninena len. Hem kotar okova so amen daja tumen tari phuv. Ma ulaven okova so na vredini te bi te ulaven odova. Ma, keda ni tumen korkori odova na bi te priminen le, osven phanle jaćhencar. Hem džanen kaj o Allah, subhanehu ve teala, nane nikastar ovisno, zavisno, hem deka i tano baši hvalibase dostojno. Znači, dikhaja kaj o Allah subhanehu ve teala dela amen, znači, pouka, sikavi amen, sar hem so valjani amen te podelina. So te da, znači, okova so i šukar, na te izbirina o najlošno hem te delina le. Nego okova so ka pasirina amenđe, sar amenđe nešto so ka ovel najšukar, ađahar odova te izbirina hem te da. Ponodori ko 268-to ajeti, kotar sura Bekare, phenela: O šejtani, lanetullahi alejh, daravi tumen nanipaja. Hem legari tumen, ćerela tumen te oven cicije, škrta. Te na delinen. A o Allah subhanehu ve teala obećini tumenđe, vetini tumenđe oprost thaj nagrada. O Allah subhanehu ve teala neizmerno, našti te merini pe kotar olesoro šukaripe, hem ov džanela sa. Znači, podajek puti avela ki situacija ked mislinaja kaj ka ačhova ako dinđam odova dinari, ili okova isi pe so isi amen ko trimanje. Pa so ka ćerav posle, akala vesvese, akala misle, avela amenđe samo kotro šejtani, lanetullahi alejh, pa odolese o Allah subhanehu ve teala vaćeri da o šejtani, lanetullahi alejh, daravi tumen. Nani paja. Ama ma daran. So Allahi subhanehu ve teala pale ov dela tumenđe vetuvanje, obećanje, vetini tumenđe deka ov ka nagradini tumen. Tu ako dinđan jekh, o Allahi ka del tuće duj. Nane te džane kotar ka avel tuće. Allahu ekber. 270-to ajeti. Kotri sura Bekare phenela: Baši sa so ka potrošinen, hem so ka vetinen tumen te den, o Allahi subhanehu ve teala sigurno džanela odolese. A okolen soj tane nevaljašna, okola so nane šukar, olenđe niko našti te pomožini. 271-to ajeti phenela: Šukari keda dena javno. Šukari keda dena i javno sadaka. Ama baši tumenđe phenela pošukari ako dinđen la e čorolenđe ked na dikhela tumen niko. Ako ćerđen odova čidžahare, o Allah subhanehu ve teala phenela ka nakhel upralo tumare lošna buća, tumare greške, nane te dikhel upro lende but. Ka očistini len tumendar. Odolese phenela o Allahi subhanehu ve teala, but šukar džanela so tumen ćerena. Ponodori, ko 272-to ajeti phenela: Tu na sijan dužno, tu na ijan dužno te igare nekas ko pravo drumo. Tu našti te igare nekas, tu na ijan odova so šaj te upatine nekas. O Allahi tano odova ko so upatini ko pravo drumo kas mangela. Ama phenela ponodori, o imanje, o isibe, kova so delinena javerese, ki tumari koristi tano. A okova so ka delinen javerenđe tumendar, neka ovel samo baše Allahese ki ljubav. Samo Allahese ko anav. Samo sebepi Allahi te ovel. A okova so tumen kotar tumaro isibe ka den javerenđe, ka nadoknadini tumenđe potpuno. Hem nane te ćerel pe tumenđe krivo ili nepravdina. Ko 274-to ajeti, phenela o Allahi subhanehu ve teala ponodori: Okola kola so delinena po imanje, pire isipe, piro isipe, raćakro, hem dive, znači, hem dive, hem raće, kola so dena hem javno, hem tajno, ka dobinen piri nagrada kotar Allah subhanehu ve teala, odnosno kotar piro Gospodari. Hem nisostar ola nane te daran, hem nisose nane te tuguinen. Akala i tane samo nesave kotar ajetija, kola so vaćeri amenđe baši e sadaka. Te delinela, hem so isi amen korist kotar odija sadaka. Mada pana isi javera da, ama inša Allah javer puti ka prezentirina hem odola javera ajetija. Akana ko interes e vremeso, samo akala ajetija čitinđum. Ponaodori ka predužina, inša Allah, e primerenca so vaćerđam anglal. O Ibn Kajjim, rahimullah alejh, vaćerđa: Keda bi džanena o manuša deka odija sadaka so ka dena la ola o manuša, prvo džala ko Allah subhanehu ve teala. Pa posle džala ko dova čorolo manuš kase so dena. On te džanena akava o manuša bi uživinena, ćefeja bi dena odova i sadaka. Phenđam deka i sadaka šaj te koristini pe hem sar ilači, sar leko. Kote so isto ađahar ko jekh hadisi, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vaćerđa: Lečinen tumare nambormen sadakaja. Lečinen tumare nasvalen manušen sadakaja. Pa jekh kotar odova lečiba hem i neplodnost. Sadakaja šaj te lečini pe hem i neplodnost, keda but džene našti te ovel len čhave, na primer, sose šaj te dikha ko Kur'ani Azimušan o Allah subhanehu ve teala so vaćeri amenđe ki sura Aš-Šura, 49-to hem 50-to ajeti, phenela ađahar. Bismillah. E Allahesiri vlast tani hem ko nebesija hem ki phuv. Ov stvorini so mangela. Ov poklonini džuvle čhaven kase mangela, a kase mangela murše čhaven. Ili pa dela len hem murša hem čhaja. A kas mangela, ačhavile hem bizo porodo. Ov čačipase sa džanela hem sa šaj te ćerel. Ko sa akava šaj te dikha i mudrost e Allahesi subhanehu ve teala ko olesoro stvoribe. A e vernikose so ačhola? Samo te zapazini o sebepi, te primetini o sebepi, hem so te nadini pe, hem te naslonini pe samo ko Allah subhanehu ve teala. I sadaka taj o istigfari tane sebepi so kasre pomoćeja, na primer, neli, šaj te avel dži ko izlečibe. Hem odova o Allah subhanehu ve teala te lečini. Ov i tano kova ko so dela hem o nasvalipe, hem o sastipe. Ov i tano kova so dela hem o meribe, hem o dživdipe. Pa odolese, mangle phralalen taj phenjalen, ka navedina akana o primerja so desinđe pe, ko so disave manuša desinđa pe lenđe ađahar nešto, pa on ađahar ćerđe sadakaja, istigfareja, hem o Allah subhanehu ve teala pomožinđa len, izlečisalile. O prvo primeri phenela ađahar. Prenesini Ebu Hanife, ko piro Musnedi, kotar o Džabir bin Abdullah, radijallahu anhu, deka jekh manuš alo ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem vaćerđa: Ja Resulallah, niked na hine ma porodo. Nitu hine ma pa sreća te bijanđol manđe jekh čhavoro. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vaćerđa lese: A sose, phenela, tu na ćerea but istigfar? Hem na dea but sadaka te de. Sose, sebepi so ako but ćerđan istigfar, hem ako but dinđan sadaka, o Allah subhanehu ve teala šaj te nagradini tut odolese. Pa ađahar da odova manuš lela stalno te praktikujini akaja buti, ćerela hine istigfar, dela hine sadaka non stop. Ađahar so o Džabir, kova tano ravija akana kate ko akava hadisi, vaćeri kaj, ponodori vaćeri kaj akale manušese, kova so žalinđa pe baši e neplodnost, so na hine le čhave, bijandile lese enja čhave. Allahu ekber. O Allah subhanehu ve teala oprostač da. Kova so oprostini. O dujto primeri. Jekh dat jekhe putestar lela te žalini pe ko but bare dukha. O sebepi se sostar odola avena odola dukha, na hine lese poznato. Pa počminđa te uvini pe, te valjani pe, te kukini, te vičini kotar o dukha. Sa odova dikhlja o čhavo lesoro, i našti trpinđa odova te dikhel pe dade ađahar, pa lela pe dade, legarile ko doktori. Te šaj bi te dikhel pe soj o sebepi so akala dukha, kotar avena akala dukha. Keda o doktori ćerđa sa odola analize, sa odola pregledija, ustanovinđa kaj isi le bara ko bubregija. Hem phenđa, znači, za te ikalen pe odola bara, valjani te ovel operacija. Lela pe o čhavo hem o dat, pođinđe pe sa, ale pese na čhere, te bi te pripreminen pe baši odija operacija. Te isato dive o čhavo lela pe, džala ki buti. Ki buti samo so khuđa ki odija buti, masek dive samo so khuđa ki buti. Ama palo jekh masek ćeribe buti, valjani te lel, neli, i plata da. Keda le završinđa e bućaja odova dive, dželo te lel pi plata. Prvo plata. Dželo, lila pi prvo plata, hem sa radosno. Veselno so prvo puti lela plata koja so ov korkori ćerđa la pe mukaja. Ama džando na čhere, ačhiđa ko drom, keda anglo leste dikhela jekhe manuše, čorro manuš, sa pharado, iznemoštimo, koliko olesoro dičhola tano phuripe, naštipe, iznemošteno hine tano but. Dikhindo akale manuše, o čhavo horeste, hor, hor, razmislinđa. Dinđa pe ki godi, razmislinđa, razmislinđa so te ćerel, rešinđa. Rešinđa najposle ka del la. Olesiri prvo zaradimi plata ka del la odole čorolese. Hem odova celosno plata. Ikalđa jekh dinari, duj, trin, štar. Celo zaradimi plata dinđa la e čorolese, e nadaja samo Allahese ko anav, e nadaja o Allah subhanehu ve teala te sasljari lesere dadi. Allahu ekber. Znači, odole nijete ov dinđa odija plata pili, hem ađahar lela pe, đelo pese na čhere. Keda alo čhere, khuvela ko udara, phravena lese udara. Ked dikhela ko udara, dikhela, uštela, olesoro dad phravela lese udara. Hem ko muj svežo, hem asando, asala o dad leso. Čudinja pe, akana ko čhavo soj buti lea. Soj buti, mo dad, so hijan odoborka radosno, phenela. O mo čhavo, phenela lese o dad. Hamdi Allahese. Hamdi Allahese, phenela. Hari angleder, phenela, osetinđum but bari dukh. But bari dukh. Palo maj te džav dži ko toaleti, dži ko WC. Te ćerav jekh tikni nužda. Ama ko odija, prilikom odoja tikni nužda, phenela, o bar kotro bubreke, phenela, iklilo. Frdinđum o bara, phenela. Hem odoborka ločhilo maj šukar, phenela, so sar ked bijandiljum ponovno, phenela, kotoro baro zadovoljstvo. Počminđa te rovel hem o dad. Hem o čhavo da. Hamdi Allahese, phenela o čhavo da, hamdi Allahese. Hem tiho glasea, tiho, tiho vaćerine. Čačipase vaćerđa o Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Čačipase vaćerđa. Lečinen tumare nasvale manušen sadakaja. Lečinen tumare nasvale manušen sadakaja. Allahu ekber, la ilahe illallah. Trito primeri, phralalen. Ka ćeren manđe havali, so hari si džarava, sebepi o vreme ma te la but. Ko trito primeri phenela o Ali bin Hasan bin Šekik prenosini deka šunđa kotar Ibni Mubarek, kase so jekh manuš obratinđa pe lese, alo lese jekh manuš, obratinđa pe lese, hem rodinđa lestar sovet. Rodinđa lestar nasihati, sovet, phenđa: Isi ma čiro ki kroč. Već ače pherde efta berš. Probinđum, phenela, te lečina ma, phenela, razno, razno ilačenca, phenela. Obratisaljum hem ko doktorija da, ama nisavi fajda. Dinđa le nasihati akava, znači dinđa le sovet, te arakhi disave manušen kase so nedostajini pani. Manuša kote nane len pani. Pa sar sadaka te ćerel lenđe jekh bunari, hem ola odotar te len, te koristinen odova pani. Akava kandlja le, šunđa le. Lela pe, arakhlja asavko jekh than, ćerđa bunari, e manušen vičinđa len te aven odote. Lele o manuša, koristinđe odova bunari, hem elhamdulillah, izlečisalo. Allahu ekber. Keda već hijam ki asavki tema jekh, o prešundo Bejheki prenosini jekh slučaj kotar o šejh Hakim bin Abdullah, kova so hine le čirija ko lice, ko muj. Koj isto ađahare probinđa razna, razna melemija. Ađahar so odova trajinđa beršenca, bizo nisavo uspeh. Kotar jekh puti, phenela, jekh dive ćelo te zamolini e profesore kova so ine imami ki jekh džamija, Ebu Usman. Zamolingja le te ćerel lese dova ki jekh džuma. Ki jekh džuma, palo namazi, neli, ki dova, te ćerel olese da jekh dova, kote so ka rodel sastipe akale phralese. Hem ov isto dova ćerđa dova. Ama so desini pe, odothe ki džuma, ko džuma namaz, hine prisutno hem jekh džuvli phen. Oj da odothe ćerđa tani i dovaja. Ama so desini pe, akija džuvli phen, ked dželi da ćhere odova dive isto, ćerđa dovaja akale phralese. E pa odori, keda pašlili pese odija rat odija phen te sovel, ola či avela ko suno o Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Znači, avela la či o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko suno, hem vaćeri: Ka dža ka vaćere. Ka dža ka vaćere akale manušese, filan manušese, te ćerel jekh bunari, te ikali pani. Hem te vičini e manušen, te aven o manuša odothe, te pijen kotar odova pani, hem te koristinen pe. I oj lela tajsa odova ko lil, odole lilea, dželi ko imami ate ki džamija, dinđa o lil. Ked dikhlja o lil posle okova manuš kova so ine nambormo, bizo te razmislini duj puti, lela pe, ćerđa jekh bunari, odma the paše uzalo po ćher. Pa vičinđa e manušen, avena hem ote te len pani odotar te pijen. I o manuš izlečisalilo. Allahu ekber. Ćeren manđe halali. Elhamdulillahi Rabbil alemin. Inšallah, javer puti pale ka šuna amen. Vesselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.